The Romans and ancient Greeks value moderation very highly. We seem to too. There's that famous proverb, everything in moderation. Is this really true though? We discuss that and more in today's episode of Rem Tene in comprehensible Latin. Buckle up, remagamus. Salvete sodales. Haec series est Rem Tene. Es serie sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de mediocritate aurea loqui velim. I'd like to talk with you all today about the golden mean, about golden mediocrity. Hodie vobiscum de mediocritate aurea loqui velim. Romani et Graeci mediocritatem magni aestimabant. They valued greatly. Magni aestimabant. Exempli gratia, delpis haec verba inscribebantur, meden agan. Haec verba Latine significant nihil nimium cupere, to desire nothing too greatly. Nihil nimium cupere. Multi poetae Romani et Graeci de mediocritate scribebant, hoc maxime in fabula Daedali et Icari videmus. Episodium nostrum, in quo fabula meorum narramus, in descriptione huius pelliculae est. Multi et philosophi de hac mediocritate loquebantur. Exempli gratia, Aristoteles, philosophus Graecus, et magister Alexandri Magni mediocritatem maximi aestimabat. Si quid nimium agimus malum est. Si quid parum, too little, parum agimus malum est. Modum tenere, to hold the middle, to hold the mean. Modum tenere nos oportet. Ecce exemplum. Fortitudo, bravery. Fortitudo. Si contra periculum, danger, periculum, forte sumus, hoc bonum est. Si parum forte sumus, ignavi, cowardly, ignavi sumus, quod malum est. Si nimium forte sumus, temerarii, rash, temerarii sumus, quod malum est, modum tenere nos oportet. In multis rebus mediocritatem virtutem esse puto, non vitium, of vice, a bad thing, vitium. Me rogo tamen, an hoc semper verum sit. Oportet ne nos semper modum tenere? Exempli gratia, de gaudio cogito. Nimiumne gaudii habere possumus? Non semper modum teneo. Peccone? Am I making a mistake? Peccone? Sodales manete, nam, iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis Anglicis. Vos potestis videre an omnia intellegatis celerius. Estis ne parati? Incipiamus. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de mediocritate aurea loqui velim. Romani et Graeci mediocritatem magni aestimabant. Exempli gratia, delpis haec verba inscribebantur, meden agan. Haec verba Latine significant nihil nimium cupere. Multi poetae Romani et Graeci de mediocritate scribebant, hoc maxime in fabula Daedali et Icari videmus. Episodium nostrum in quo fabula meorum narramus in descriptione huius pelliculae est. Multi et philosophi de hac mediocritate loquebantur. Exempli gratia Aristoteles, philosophus Graecus et magister Alexandri Magni mediocritatem maximi aestimabat. Si quid nimium agimus malum est. Si quid parum agimus malum est.
modum tenere nos oportet. Ecce exemplum, fortitudo. Si contra periculum forte sumus, hoc bonum est. Si parum forte sumus, ignavi sumus quod malum est. Si nimium forte sumus, temerari sumus quod malum est. Modum tenere nos oportet. In multis rebus, mediocritatem virtutem esse puto non vitium. Me rogo tamen an hoc semper verum sit. Oportetne nos semper modum tenere? Exempli gratia, de gaudio cogito. Nimium ne gaudii habere possumus? Non semper modum teneo? Peccone? Bene, satis est, haec hodie habui quae digerem, quid vos, quid de mediocritate putatis, esne semper bona et aurea? Vosne bene modum tenetis, facite nos certiores. Quomodo? Certe, potestis nos certiores facere infra intercommentarios veletiam apud situm nostrum, habesne lac punctum com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribatis quae sumus. Gratias vobis agimus quod nos doquentes auditis, et gratias quam maximas agimus patronis nostris, sine quibus hoc agere non possemus. Si haec tibi placent, fortasse vultis fieri patroni nostri. Si vultis ita fieri, ecce ligamen infrapositum est. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, ecce hoc multum vobis placebit. Curate ut in proximum valeatis. Et mementote. Rem tenete, verba sequentur.